Ассаламу алейкум, қадірі балиянты қыласметлер. Міне елімізге шетелден келген елшілер, әмде шетелден келген қонақлар десек те болады. Елімізге келіп Аманбай Орынбаев ел ағасы, Шоқар кеңес басылық Аманбай Орынбаев ағамыз бенінде ұшырасып, халқымыз бен ұшырасып, сәубет өткізді. Достар, видео дауында көріп барасылар, біздің видеоны енді көріп атырған қыласметлер болса, бірден лайк басып каналға подписация етуді ұмытпайсылар. Қане, онда видеоны тамашалаймыз. Дәстүрлер қабыл етіліп, бір қатар жұмыстар әмелге асырылды. Since 2016, our president Shavkat Mirziyoyev, our president, has conducted a lot of programs which save, which is directed to save our children.